Lo mzuzwana i-woke gang sazama ukukhanselisha umuntu ongenziwanga ngabo masibe sibaphumulela shem lamagxadi ya-over 30 anensula ezinxaphileyo ezinemileage kasiyaya sibe siphendula into ezidla ngokubuzwa ngabahlali kwezi comments. Omnye umbuzo oxhaphakileyo bankile ntoni iSmenqe? IsiXhosa sitolikwa fonini siSmenqe siSmenqe. Uziqonda uba komuntu usafe kule page kwami nalondi ke nibe siSmenqe sometimes. UNKLE THOBZ siSmenqe. Yes siSmenqe. siSmenqe sigrand. And then zibe khona ke izimenqe zamanyanyane ngathi nguWilly Wonka lo. Ingani ndiyambona lo wa. IJoni ayingumntu kawonke. Jonge beard engaconnectiyo apha iyephi ngathi zinzeft zomntana. Jini le nonsense ye-fruit cake zenza u0% UNKLE THOBZ ngomcingo senenhloko ebomvu. Uyayibona nje noma nebhotile uthungisa nxiba ipendi sesiSmenqe. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Hayi ke ibele yazibhayi president yeSmenqe inentaba etshonileyo ngathi yiniphi ye-viceroy. La cat angle wana before nini unemuscle nyana ezingacacanga ngathi uthi supplements ezirong. Phofu noba kamazi nomahluko because uhlele ethengisa amavovo eteki. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Kudala wahambe khangela isitshe ebumnyameni la Boboy Shem ngoku ndiyabona ukuthi wayifumana itopic emzameli likes. Ningandivi wrong wanditsho buyabhabha Shem la Boboy but utheni ngoku ndadibana naye sezenza uSuperman wamankazana ne-low self-esteem ngam. Kaloku boy futhi kujonga amehlo ngathi lisele. Thina sasimenqe sakhiwe ngathi yihangari. Nomzimba ongekho in proportion nenhloko yayo Shem engathi yi-underage grown up ethatha kade. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Mental health is not a joke. Yazazi kaloku yazimenqe ziwoke. 25 November sesebha i-roast yala fruit cake uNomafa noDr Sompempe ugqirha lo we45 iline-up iheavy ke phasi khona nesasimenqe sala Gilda semthatha ethanda amadoda bengubhulkatsino Shem lo wamanyundululu intwana yami mavusana pha ezabe represent ibutch ixena la Boboy manoko centenary kufuphi ezwide akhupha i2 clip ayobukela ijana azotsho abone bayenzwa njani lento leyo ayekuhambe ibhala i-think pieces ezidom kule internet.